Namuah inyo galak hai, hati ambo sanang. Lamo mati pajak ka lapuak oto di kandang. Bia naknyo berang, ambo jujai juo. Takuik kanai tilang tapaso manyuruak sajo. Kalau pajak mati baa oto batanggai, kama-kama ilah awak tampak tiok hari. Denai ilang aka ka maka denai kadukan, kini den manyasa bia pajak den hiduikkan. Kalau pajak mati sadonyo ka manggalakkan, tak kama ka pai a nan tibo den tangguangkan. Asik! Amuah inyo galak hai, hati ambo sanang. Lamo mati pajak ka lapuak oto di kandang. Bia naknyo berang, ambo jujai juo. Takuik kanai tilang tapaso manyuruak sajo. Kalau pajak mati baa oto batanggai, kama-kama ilah awak tampak tiok hari. Denai ilang aka ka maka denai kadukan, kini den manyasa bia pajak den hiduikkan. Kalau pajak mati sadonyo ka manggalakkan, tak kama ka pai a nan tibo den tangguangkan. Kalau pajak mati baa oto batanggai, kama-kama ilah awak tampak tiok hari. Denai ilang aka ka maka denai kadukan, kini den manyasa bia pajak den hiduikkan. Kalau pajak mati sadonyo ka manggalakkan, tak kama ka pai a nan tibo den tangguangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito basuo baliak dunsanak di acara Malam Bagurau Padang TV, bagurau kito samalam ko, nak, yo? Oh, ndeh. Awak baa caro, Bang Udi? Ontin takabek, ah? Ah, awak pindah lah. Hah? Ah, tuka, kama ka lalu ko, ah? Iyo, iyo tu. Awak pindah kamari. Dah dakek ontin se lah duduak, baa nyo. Awak dakek apo ko lah? Hah? Ah, mancak. Lai kalua di TV tu. Ndak rancak dah. Iyo. Ya, kamari lah. Ya. Ah, siko lah. Ah, iyo di siko rancak. Awak dakek nan gadih-gadih ko lah. Nan gadih. Ya. Baa ko? Itu lagu pambukaan tadi mati pajak. Iyo, indak, ibaratnyo, makasuiknyo ko baa ka maiduikan pajak kami. Pajak kami memang mati. Oh, mati lo pajak? Pajak memang mati. Adeh, basobok panyakik jo ubeknyo, basobok ruweh jo bukunyo. Awak dudanyo jando lagi lo. Pajak, indak, pajak ko alah 5 tahun matinyo. Nan kecek pak polisi, tunggu se lah pajak ko 5 tahun dulu, dapek ko dapek pamutihan mah. Ah, kalau pamutihan tu dikubuan lah tu mah. Ah? Ya, kalau lah putiah tu dikubuan lah. Eh, mandeh, berarti ndak apo tu doh, ndak dapek doh. Lai. Bisa. Kalau kini, kalau informasi resminyo, kalau dari pemerintah Provinsi Sumatera Barat, aku lah beda lah cara lah, tak mudiak cara aku. Ya, tapi itu perlu kita sampaikan juga ke masyarakat kita. Bagi masyarakat nan pajaknyo mati 5 tahun atau di ateh 2 tahun, itu tetap dikenakan biaya pemutihan pajaknyo 2 tahun. Oh, jadi ontin ko baa ko? Oh, mati 10 tahun tetap 2 tahun. Mati 15 tahun tetap 2 tahun. Kalau mati 20 tahun, berarti itu Jo kendaraan-kendaraannyo lah dipastikan ndak ado itu. Iyo, nan jaleh oto ko di kandang kini. Lah mati pajak. Ya. Namuah inyo galak hai, hati ambo sanang, lamo mati pajak ka lapuak oto di kandang. Tu mah contohnyo, memang iyo lah lapuak, atu 2 hari so nda ko tagaknyo nak. Ah, batuka lagunyo bisuak lai. Balaki lah diak, balaki lah diak, usah denai dinanti juo. Ha, tu. Denai ka dinanti, mungkin yo ka sio-sio. Ha, tu. Yo, indak balaki, indak balaki, asa ndak jo uda, bialah marando salamonyo. Baa kok karuik kaniang adiak tu mandanga macam tu? Yo, inyo kan agak babeda. Berarti adiak tu tinggi nilai estetika seninyo tu. Oh, iyo. Nyo tahu kok, kok ndak samo nada uda jo uni ko, kok. Babeda mah. Nah, dunsanak-dunsanak nan berbahagia di malam kini ko, kito hadir di Malam Bagurau edisi Udin jo Ontin, ya. Ya. Insya Allah ka Bang Udin, awak ado lo. Kito malam ko akan, banamo ko, bagurau-gurau santai, bagurau-gurau sajuak, jo anak-anak kamanakan kito nan lah hadir di studio pado malam ko, dengan tema kito, Muda Minang Bertalenta di Era Milenial. Nah, tapuak tangan lah ciek dulu. Andeh. Iyo harus pindah juo bantuak mah. Iyo, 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 iyo. Iyo, indak, kena angkek se bangku kamari, ya? Talonsong kamari. Ya. Oh, ya Allah, tu mangkonyo saluang ko, kalau pai tinggan saluang ko. Ah, tapaso agak meriang mari sitek. Ndak masuak TV lo, ko rugi lo. Ndeh, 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 ndeh. Ya. Madok mungko, Bang. Ah, ini. Ah, ka mungko, colik, ka mungko. Ah, kamari. Iyo. Ndak, biarlah, ndak, ndak, tek geser tu lah. Ah, tu ah, iyolah. Lah, jadi di studio lah hadir. Ah, tu. Ah, tu nyo. Nah. Lah nampak, ya? Nah. Di sampiang Ontin, nan paliang gadang. Iyo, nan paliang gadang. Sia namo Adinda? Pakai mic lah, nak. Ah, ya, silakan dipacik mic, apo, beko dipagilir se mic yang sayang, ya. Pacik lah, sayang. Iya. Nama Ndak, Om batanyo namo, jan manangih. Jan manangih. Ya. Perkenalkan, ya. Perkenalkan, nama saya Gani Anafis. Gani? Anafis. Gani Anafis. Anak Pak Faisal? Anak Pak Apis. Anak Pak Apis, ya. Nyo udah tu caro mananyo namo abaknyo, Bunda. Disuruah namo urang lain dulu, kan nyo ngaku namo abak sorang tu kan. Ya. Hai. Anak Pak Apis. Di tangah-tangah? Perkenalkan, nama saya Alkansa Firmayesi. Siapa ya? Alkansa Firmayesi. Biar data lengkap ya, biar data lengkap. Alkanza Iya. Firmayesi, anak Bu Yesi. Sekolah kelas? Iya. Kelas 8. Oh, kelas 8. Kelas 8 ke kelas berapa? 6, 7. Oh, kelas 2 SMP berarti. Oh, kelas 2 SMP. Itu mah koyo, oh. Dari Gani dulu. Gani di ma tingga? Gani tingga di Aia Pacah. Di Aia Pacah. Aia Pacah. Tetangga awak mah. Etek di lakang dapua Gani tingga. Iya. Kalau Gani tingga di Aia Pacah, Etek tu tetangga Gani tu tingganyo di Aia Badarun. Ndak di Aia Batumbuak tingga tu mah. Aia Batumbuak tu lah cair, ya. Kalau jo Oom. Oom, ndak batetangga doh, balawan. Ah, baitu. Kalau Gani tingga di Aia Pacah, Om tingga di Sulik Aia. Emang ndak ado aia sinan tu. Kalau si Kansa, Kansa sia? Kansa? Kansa. Kansa tingga di Durian Taruang. Di mano? Durian Taruang. Durian Taruang. Oh. Durian Taruang. Durian Taruang tu namo durian. Bukan namo taruang, pangana ka taruang tu mah. Ya. Urang pangana tu ka durian. Indak, ka taruang tu kan sambal. Nyo durian tu ado macam-macam. Ado durian montok, durian montong. Durian taruang. Nyo macam-macam durian ko. Ado durian montong, ado durian kunik. Iyo. Ado durian taruang. Ah, durian taruang ko baa bantuak, ah? Durian taruang ko nyo warnanyo agak keijau-ijauan. Tapi nyo ketek-ketek gitu. Ah, iyo, tu taruang ungu mah. Tu taruang. Nyo agak keijau-ijauan. Nyo agak ketek daripado durian biaso. Taruang ungu ko lah naik lo kini lai. Ndak, taruang tu nak cubo bahas. Di sabalah Kansa? Perkenalkan, nama saya Muhammad Bakti. Bakti panggilan. Bakti. Nah. Tingga di ma? Saya tinggal sama Alkansa di Duren Taruang. Baradiak kakak? Oh, baradiak kakak. Latakkan. Yang ma yang gadang? Kansa jo Bakti, ma yang gadang? Gadang Alkansa, ya. Gadang Kansa. Yang tuo? Kansa. Oh, berarti duo kali Kansa menang, ya. Gadang iyo, tuo iyo jo. Iyo. Deh, mande Oom, pasulik se. Kalau di Oom samo ante tu, yang gadang ante tu. Cuma yang tuo Om. Ndak cayo tagak lah. Ha, ante tu yang gadang. Ah, cuma om yang suo. Iya kan? Ah, iya kan? Berarti Bakti kelas? Kelas 7, kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP, kelas 2 SMP. Oh, kelas 2. Si Gani? Kelas 8. Kelas 8. Berarti samo kelas 2 SMP. Berarti duo SMP duo, satu SMP surang gitu ya. Samo sekolah, samo Samo sekolah. Oh, SMP-nyo di ma? Madrasah Sanawiyah Negeri 2 Kota Padang. Sanawiyah 2 ko di ma ko? MTsN 2 Kota Padang di Durian Taruang. Di Durian Taruang. Oh, di sampiang kantua pangadilan agama ya? Ah, iya. Oh, iya. Agak jauh dalam. Oh, agak jauh ketek, agak di tangah-tangah tibo ya. Oh, gitu. Oh, Durian Taruang ko di ma ko? Durian Taruang ko di baliak apo, Pasar Bacang. Oh, di baliak Pasar Bacang. Dakek pengadilan, oh, nanti pernah ka pengadilan agama tu mah? Dah, ini curhat dulu. Nah, pokoknyo nan dakek-dakek situ tu, buah tu sadolah tu. Oh, buah. Pasar Ambacang, Durian Taruang. Berarti dakek-dakek. Limau Manih kateh. Ah, itu dasar. Lah, oh, lapah penting ya. Karambia satanah labek situ jo. Karambia satanah labek, baminyak tangah kuali sinan. Karambia sabatang sinan juo. Iya. Karambia sabatang. Ado durian di baliaknyo, durian apo namonyo? Durian Tigo Batang apo? Ah, Durian Tigo Batang. Apa? Iya, itu namo kampuang, ndak percaya? Ndak kan saya, Durian Tigo Batang. Asli? Oh, bukan orang situ. Di sebelah Kranji itu Durian Tigo Batang. Durian Tigo Batang? Oh, baik itu. Pakai mic, sayang. Oh, oh. Kalau enti nak tahu kisahnyo, kisahnya kiro-kiro model iko. Cuma sabalun kisah tu kito bacokan, tentu ado persyaratan. Nah, syaratnyo sagalo tujuah murahnyo. Kalau ingin enti mandanga carito jo sejarahnyo. Nan tujuah ko sagalo tujuah. Limau manih tujuah buah. Bawang tujuah buah. Iyo, lai ado. Nan ketek-ketek sajo. Nan ketek-ketek. Nan lah bakubak atau nan alun bakubak? Sudah tu, padi tujuah karuang, kabau tujuah ikua, ameh tujuah ameh. Itu sagalo tujuah. Basangkan bana tu, ameh tujuah ameh lo, kabau tujuah ikua lo. Kalau nak tahu sejarah. Eh, biarlah nak batal salah, ndak usah tahu lai. Ah, ndak tahu. Kan itu nan paralu. Kalau model tu, kesepakatan awak baduo tu nan paralu. Iyo, ndak barek nan partamo sih oke, bawang tujuah. Oh, apo tadi tu? Oh. Limau tujuah buah. Limau tujuah, lai lah oke bisa. Tapi nan ameh kabau ko kama lo ka dicarian, kabau ko langka kini. Nah, itulah dunsanak di rumah, itu perbandingan ibu-ibu jo apak-apak. Batua. Kalau apak-apak labo jo rugi ndak nyo pikian, tapi kalau ibu-ibu nan ka balabo nyo dulu, kalau nan ka rugi nyo kudian. Nah, tu. Yang ketek-ketek ndak ba ado limau tujuah buah, bawang tujuah buah, tapi kalau kabau tujuah ikua. Iyo, kabau. Minyak 500 rupiah beda dari kadai si Ani jo kadai si Nur, sanak ka kadai si Nur nyo bali tu. Walaupun jauah. Nah, oke, baliak kito ka carito awak. Anak-anak kito. Iya. Umur berarti kiro-kiro masih 15 tahun ya. Hah? Bara? Di bawah 15. 13 tahun. 13, 12. Pakai mic anak ya. Iya, pakai mic ya, nak. 13 jo 12, paling gadang gitu ya. Nah. Dalam masa usia nan masih subuah gitu ya. Iya. Subuah namo itu. Kini lah mulai, istilahnyo di samping pendidikan akademik di sekolah gitu ya, telah mulai meniti karir di dunia entertain. Bermacam-macam, ado dunia tarik suara, Gani, Bakti, selain dari nyanyi apo pandai? Ndak, jan disabuik kalau banyak makan, biaso salah. Manga lo sabuik nak banyak makan, takuik urang jawab. Selain dari manyanyi, bisa lai? Ndak, tadi pernah ditagah, jan disabuik banyak makan tu kan. Ah, yang lain. Banyak sih. Ah, banyak. Ah, salah satu dari nan banyak tu. Yang biaso, yang biaso. Dek talampau banyak ko payah manyabuiknyo atau memang banyak bana gitu? Awak sih pandai yo. Ndak, jan manangih lah biaso. Manangih se, manyanyi se pandai se. Iya. Manyanyi se pandai se. Acting, Acting pandai? Pandai lah. Kurang sih. Kurang, kurang pandai. Manari? Manari ndak. Ndak, ndak pandai. Berarti manyanyi pandainya. Iya. Acting ndak bisa ado ya? Ndak. Rugi Bakti. Sementara Om kini sadang mancari untuk bintang iklan. Nah, iya. Ado iklan ban oto. Nah, itu iklannyo. Konten ko nyo galak. Jadi, Om sadang butuh untuk bintang iklan tu kini, untuk membuktikan ban ko benar-benar elegan, elastis, dan teruji. Hubungannyo jo awak apo, Pak? Gani, kalau Bakti bisa akting tadi tu, Bakti bintang iklannyo tu mah. Untuk mentes ban tu. Oh, jadi. Tahu kan nyo lindeh? Eh, tu. Iyo, jadi Bakti nyo suruah mangolong-ngolongan kayak ban sepeda tu ketek-ketek nah. Oh, ah, iya. Kan Bakti ko terlalu dalam pemikirannyo nak ya. Awak kan nyo lindeh cek langsung pucek sekali. Kalau si Kanza? Main bola, memasak, menyanyi. Hah? Onti tu lah wawancara, onti lah wawancara. Ndak, kalau Kanza, selain pandai nyanyi, apa bakat yang lain? Main bola. Main bola, Pak. Iya. Bola ko bola kaki, bola voli, bola Ronaldo, kaki. Pak. Ndak Ronaldo, Pak. Ronaldo wati mah. Ronaldo wati nak patang ko ndak? Bola kaki, ya? Ndak. Ndak. Bola kaki. Bola kaki. Bola kaki. Asli? Asli. Astagfirullah. Itu dari ketek-ketek tu, Nak? Iya. Iya. Ah, jujur sekali ya, dari ketek-ketek. Gara di belakang rumah nenek tu lapang bola, bisa main bola. Lapang bola, oh, betul. Sementara adiknya ndak bisa main bola dah. Tapi kalau main bola, selai. Ah, lai. Lai bisa main bola? Lai. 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 Oh, betul. Tapi mana hebat Kanza pado si Bakti? Hebat Kanza lai. Hebat Kanza. Awak lu. Eh, jangan sampai balai. Ah, tu mangkonyo Bang Udin. Ndak, Bang, ndak, Bang. Alah, bakecek tadi. Itu tujuan awak kamari madu urang ko gitu, ah. Jadi sampai nyo bagaduh beko tu, cicak ndak tahu. Ah, jangan sampai bagaduh beko. Main bola tu alai, Nak? Masak. Masak. Oh, berarti lai positif negatif mah. Iya. Pandai nyo main bola, ko nyo masak lah kan. Baka tu baka untuk awak bisuak lah dewasa, iya. Masak, main bola, alai, Nak. Pacu lari kali ndak dah? Lai sampai tabalik. Oh, lai sampai tabalik tu. Masya Allah, Masya Allah. Iya. Luar biasa, ya. Disangko yo, ndak disangko awak jo nan agak aluih-aluih gitu kan. Iya. Ruponyo ado lah nan labiah aluih daripado awak. Untuk sementara, Om, sampai di situ pertanyaan dulu, Nak. Sampai ko kalau dipanjang, ko tambah, tambah sakit kepala, tambah sakit kepala, Om. Ah, iya, iya. Oke, si Gani, ya? Gani. Gani, lalok Gani? Ndak. Ndak, oke. Gani Virgo ke ndak, ndak? Gani apa tadi? Gani Anafis. Gani Anafis. Ya. Gani apa hobi selain dari Main bola, baranang, lalok. Jujur bana. Main game, cek. Jujur ya. Itu jujur? Jujur. Oh. Main game. Main bola, baranang, lalok, main game. Iya. Ambo jujur sajo malam ko, eh. Jadi MC nikah pernah ambo. Iya. Mewawancarai narapidana pernah. Iya. Bahkan mewawancarai urang bagak di Sumatera Barat ko pernah. Pernah. Pernah mah. Iya, iya, iya. Iya kan? Mewawancarai pejabat tinggi pernah. Mewawancarai urang gilo pernah ambo. Pernah. Ah, jadi, jadi itu jujur. Iya, jujur. Tapi ambo nan paliang paniang mewawancarai urang lalok. Anak-anak. Sampai anak-anak ko jawabannyo jujur. Jujur. Iya, iya. Polos. Polos. Apa adanya. Iya, ya kan? Iya, iya. Ditanyo nyo, "Apo pandai, Nak?" "Makan." "Apo pandai, Nak?" "Lalok." Iya, iya. Jadi awak harus, baa namo ko? Bapapah bana. Harus baa namo ko? Harus berusaha awak untuk mencari celah gitu kan. Selain dari lalok jo main bola. Alai. Baranang. Baranang ya, main bola bisa aja ndak? Ndak pandai main bola. Ndak bisa main bola dah. Lai, atau nyo cakak entah lai mah. Iya. Oh, itu mado kan ni. Ih, mado. Ndak. Ndak ado doh. Oke, kito buang bolanya, ma bola tadi. Ni nak jangan gaduh. Ndak, jangan, jangan, jangan. Berarti katigo-tigonyo pandai nyanyi? Pandai. Pandai nyanyi. Nah, dari Gani Om mulai dulu. Iya, iya, iya. Pandai nyanyi. Gani pernah ikuik apo sajo dalam dunia tarik suara? Lomba tingkat RT ko atau apa? Lomba solo song antar MTsN dan SMP. Berarti lagu Jawa? Lagu Jawa? Lagu Minang. Ba kok solo namo? Yo, solo song. Solo song tu banyanyi surang-surang. Song tu kan bahasa Inggris artinya? Song, bahasa Inggris artinya? Lagu. Lagu, solo, solo, berarti lagu solo berarti kan? Astagfirullah, Masya Allah. Aduh. Berarti solo song antar? Antar MTsN sama SMP. Lagunyo? Lagu-lagu Minang. Lagu Minang. Minang. Juara? Ndak dapek. Oh, ndak dapek. Luar biasa. Tepuk tangan ciek lu untuk anak-anak kito nan jujur ko. Luar biasa jawabannya. Nah, yang seperti ko nan istilahnyo yang membuat kita tu lebih apo, Bang Udin? Istilahnyo yang membuat apo ko maju. Iya. Generasi penerus kan semakin maju kan itu. Iya. Ya kan? Ah, itu saluang tu latak, ndak bisa dilatak saluang ko dulu. Ndak ada. Ambo takana kecek Ustaz Abdul Somad ni, ambo. Saya tamatan Al-Azhar, kuliah di Maroko, dapat gelar profesor, tapi tidak ada artinya di depan anak-anak TK, cek. Iya. Ambo mangecek anak TK meboh aja nyo, cek, kan? Iya. Tapi katiko guru cek, "Eh, anak-anak semua diam." Aniang. Jadi kini ko awak, walaupun awak labiah tuo daripado anak-anak awak ko, tapi anak-anak awak ko labiah pintar daripado awak. Nah, itu. Inyo bisa mambuek awak baduo paniang, awak ndak bisa mambuek inyo panik dah. Hebat, ya kan? Inyo mas buloh sajo. Berarti pernah ikuik, selain dari tingkat MTS, apo lai, Nak? Ya, antar kelas. Antar kelas. Antar kelas atau antar, kalau dulu di maso Om namonyo doh dulu kelas meeting gitu ya. Ya. Dah tu school meeting gitu ya. Samo? Ya, kelas meeting. Di kelas meeting, school meetingnyo ado lah. Kita kan antar sekolah tu kalau school meeting tu. Ado ya. Berarti pernah ikut? Pernah. Cuma juara ndak dapek? Juara tigo kalau kelas meeting. Oh, kelas meeting juara tigo, kalau school meetingnyo ndak dapek gitu ya. Ndak. Yang ma yang terbaik ketika tu sanawiyahnyo? Lupo? Juara dua di nasyid di MTsN 5 Kuranji. Oh, antar nasyid bisa sekolah juga? Nasyid bisa juo. Oh, nasyid bisa juga. Ah, lagu yang dibawakan ketika tu? Nadaituka Ya Ustazi samo Maulidu Ahmad. Maulidu Ahmad. Alhamdulillah lagu nasyid nan duo tadi tu ah. Itu di lua kapalo Om anak. Ndak tahu Om lagu tu dah. Itu artinya di lua kapalo gitu, ndak dalam kapalo gitu. Nah. Itu tahu? Ndak. Ndak tahu. Tapi di lua kapalo. Di lua kapalo berarti ndak tahu. Ini nan tahu tu di dalam kapalo latak eh. Masya Allah. Iya kan? Ya. Ah, Gani, ada pernah latihan vokal kah sebelumnya atau Tidak pernah. Tidak pernah. Berarti otodidak ya? Bawaan dari anugerah Tuhan. Orang tua punya bakat seni? Tidak juga. Tidak juga. Ayah ndak bisa nyanyi? Cuman mama. Cuman mama. Mama bisa nyanyi. Mama bisa nyanyi. Bisa. Mama. Kalau mama tu harus bisa nyanyi, nak? Ndak. Oh, ndak. Tapi bisa nyanyi. Iya, bisa nyanyi. Bisa. Pernah dengar mama nyanyi? Apo nyanyi nan acoknyo lagu dek mama tu? Mama nonton malam ke mana? Lagu-lagu galau. Lagu-lagu galau. Oh. Lagu-lagu patah hati. Iya, tapi nyo lagi ndak patah hati. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya itu ya. Oh, bukan, indak ko, apo lo nak. Pulangkan saja. Nyo diayunkan nyo Gani taruih kan. Ah, pulangkan. Berarti lagu-lagu galau. Oh, berarti mama Gani ko urangnyo, kalau lagunyo lagu galau tu, urangnyo berarti penyayang, perasa gitu berarti ya. Kalau urang lagu-lagu galau seperti itu. Perasaannyo tu halus, perasaannyo tu lembut. Nyo dari lagu yang awak bawa tu nak tu mencerminkan sikap dan isi di dalam diri awak. Iya. Kalau ante tu kan sukonyo lagu-lagu rock gitu ya. Makonyo ante tu iduiknyo badannyo sagadang tu gitu. Agak ngerokir saketek ya. Ngerokirnyo. Nyo lagunyo tu nggak, cubo ante tu, mengaku bujangan kepada Insya Allah, insya Allah, insya Allah itulah ada dalam kapalo. Ada dalam kapalo ya, ndak lua kapalo ya. Iya. Oke, mama punyo bakat bisa nyanyi gitu ya. Iya. Wak satu-satu ya, Nak, ya. Jan nangih, bukan ndak ditanyo nanti, tapi satu-satu gitu ya. Nah, mama support Gani di dunia yang Dani tekuni kini? Sangat. Sangat support. Papa? Sangat juga. Seperti apa supportnya dari mama dan papa? Mau lesin Gani vokal, tapi masih mikir-mikir dulu. Mamanya yang mikir-mikir? Kedua-duanya. Kedua-duanya. Oh, lah tabayang. Nah, kenapa mikir-mikir? Mau dilesin di mana yang terdekat gitu. Tempatnya. Iya, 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 iya. Sangko mikir-mikir buku tadi, eh. Iya, bukan. Tapi tampek di mana rancak, kok di Sari Musik, kok antah di ma, kan di ma tampek Bang Udin? Banyak, ado Purwacaraka kalau di Padang. Iya, tapi masih ado ndak ya? Awak ka les vokal lo dah. Kalau sabananyo teknik latihan vokal tu sabananyo simpelnyo. Om dulu 2 tahun pendidikan itu dulu. Soalnya simpelnya, apa yang awak pelajari situ tu sebenarnya bisa awak laksanakan di kehidupan awak sehari-hari. Nah, terdengar seperti guyonan, bagarah-garah. Tapi itu memang dasar teknik yang pertama. Satu, sebelum awak tidur, sediakan selalu air putih dalam gelas. Aduh, aduh, aduh. Ya kan? Tu lah, lapo mah. Ndak, ya kan? Sediakan selalu air putih dalam gelas. Besok pagi ketika bangun tidur, baru kita minum air putih itu. Air putih dingin ya. Ndak air putih kulkas tu. Ya kan? Tabayang kan? Paham kan? Air putih biaso. Iya. Latak dalam galeh gitu kan. Kok tak payah nak ambiak besok kalua latak di sampiang tampek lalok gitu kan. Iya. Ah, besok jago lalok minum. Satu. Dua, katiko Gani mandi, Kanza mandi, Bakti Abri mandi, ya, ini bakti nama kan? Bakti, ya. Bakti, bakti mandi, itu kan punyo bak mandi. Iya. Sekurang-kurangnya baskom gitu ya. Iya. Ya kan? Cemplung kepala ke dalam bak itu. Serius, bunyi mana? Belajarlah huruf vokal sana. A, dalam aia tu. Iya, iya. Itu untuk melatih pernapasan. B, gitu. Nanti telinga akan mendengar. Di situ nanti awak bisa melatih pernapasan, mana yang pernapasan perut, mana yang pernapasan dada. Itu dasarnya. Jadi mama dan papa mau ada niat untuk maleskan Gani. Iya. Tapi masih mikir-mikir, mungkin karena tampeknyo di ma gitu ya, jaraknya seperti apa gitu kan. Oke, ada support dari orang tua. Nenek masih ada? Masih. Masih, kakek masih ada? Ndak. Ndak. Gani bara urang bersaudara? Baduo. Baduo. Berarti Gani yang ketek atau yang gadang? Gani yang gadang. Gani yang gadang. Adiak Gani laki-laki atau padusi? Padusi. Padusi. Bara umuanyo? Sekitaran 11 tahun. Sekitaran 11 tahun. 11 tahun. Berarti jaraknyo jo Gani 2 tahun. Iya. Gani tahu ndak kalau Gani badunsanak jo Om? Ndak tahu deh ya? Ndak. Nah, mama Gani yang padusi, Ya. apa Om yang laki-laki? Iya kan? Oke. Berarti dua bersaudara. Adiak kini kelas SD berarti ya? 5 SD. Kelas 5 SD. Punyo bakat seni dan Laki-laki perempuan adiknya? Padusi. Oh, Oh, padusi. Berarti sepasang berarti ya? Sepasang berarti. Oke, lanjut kita ke Kanza. Kanza. Kanza pernah ikut perlombaan? Pernah. Bukan bola ya, nyanyi gitu. Pernah. Di mana itu? Di SMP 25. SMP 25 itu class meeting, school meeting? School meeting. School meeting. Dapat juara? Jan bilang lah ndak gitu. Iya, ndak aja dah gitu. Ndak masalah. Lagunya apa ketika tu, Nak? Jaso Mande. Jaso Mande. Kalau sama Jaso Mande. Mande sama Batu Tagak. Samo Batu Tagak gitu. Itu kan memang iyo sering diperlombakan. Sering diperlombakan Jaso Mande gitu ya. Selain dari itu, maksudnya bukan lagunya, kejuaraan perlombaannya selain dari itu? Pas apa namanya, class meeting ada. Class meeting ada. Juara? Satu. Juara satu. Berarti Gani juara tigonyo. Heeh. Itu putra. Beda putra putri? Oh, sama. Sama. Sama-sama. Juara duonyo sia? Jan bilang lah Bakti. Kakak kelas. Kakak kelas. Lagunya sama Jaso Mande samo Batu Tagak? Enggak. Enggak. Ah, lagunya? Itu lagu nasyid. Lagu nasyid. Nasyid. Oh, berarti bisa. Rohnyo di nasyid itu. Nasyidnyo juara, lagu Minangnyo, oh, alun juara gitu ya. Nanti Om danga kan nanti mau nyanyi ya? Iya. Si Gani apa nyanyinya nanti? Jaso Mande. Jaso Mande. Si Kanza? Jaso Mande. Ah, ndak boleh sama lagunya, Nak? Iya, harus berbeda. Apa lagunya nanti? Iya. Oke, boleh difikirkan nanti. Iya. Nanti ketika Gani nyanyi, bisa nanti. Boleh kan? Oke. Bagi aja. Mama support? Agak. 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 Aduh, Mama. Kalau Papa? Support aku. Support. Support, Papa support. Berarti Mama support, Mama agak, Papa support. Seperti apa support dari Papa? Ya, kayak luar biasa aja gitu. Hah? Kalau sama ayah tuh luar biasa aja gitu. Luar biasa? Luar biasa supportnya. Sambutannya, Iya. supportannya. Iya. Mungkin barangkali bisa disabuan, digambarkan luar biasa itu sarupo apo nak kira-kira tu? Misalnya, kayak, misalkan lagi kayak Dekatkan, dekatkan. Kayak takut aja nih gitu, disemangatin gitu. Oh, lagi gitu. Semangat, katiko misalnya awak mangaritik ya, awak acara, ndak jan mangaritik lah, pokoknya semangat, awak harus bisa, gitu. Gitu ya. Seperti itu. Di rumah, yang bisa nyanyi di antara kedua orang tua? Mama. Mama. Pernah danga mama nyanyi? Pernah. Apa nyanyinya? Jan bilang lah lagu galau. Kalau bilang lagu galau, berarti mama Kanza jo mama si Gani samo berarti mah. Iya kan? Lagu Minang juo. Lagu Minang juo. Minang. Mama aslinya di ma kampuangnyo? Solok. Solok di ma? Koto Anau. Koto Anau. Oh, petek mah, petek samo mah. Ya. Sukunyo? Melayu. Melayu. Oh, berarti itu bako lah, Pak. Iya, iya. Iya kan? Papa? Urang Padang. Urang Padang. Urang Padang. Bakti paralu Om tanyo? Iya. Iya. Di ma pernah ikut lomba gitu? Saya pernah ikut di SMP 25 tingkat kabupaten. Tingkat. SMP 25 di ma tu, Nak? Di dakek, dakek Katib. Dakek Katib, tingkat kabupatennya kabupaten mana? Kabupaten, tingkat kota. Kota. Tingkat kota. Oh, Kota Padang. Manang? Ndak. Ndak, lagunyo apo? Lagunyo Batu Tagak. Batu Tagak. Batu Tagak. Ciek tu sia lagu. Ado duo. Ado apo lagunyo ciek lai? Jaso Mandeh. Jaso Mandeh. Oh, berarti lagunyo samo ya gitu ya. Oh. Berarti ketiga-tiganya di tingkat antar sekolah belum pernah juara. Tapi di tingkat sekolah antar kelas juara, juara satu, juara tiga. Bakti? Pernah sih di TSN 5 tu juara nasyid juga juara dua. Juara. Oh. Sama juga. Oh, berarti ka nasyid. Oh, Lebih cenderung ka nasyid ko, apo nyo, Bang Udin. Ah, ndak itu doh, Bang Udin. Oke. Kan lah bacarito-carito panjang leba awak samo Gani, Kanza, Kanza. Bari, Bakti, ya. Bakti, Bakti, ya. Awak minta Kanza Kanza dulu nyanyi. Iya. Kalau Kanza dulu nyanyi, berarti nyanyi Jaso Mande berarti tu. Iya. Ah, oke. Berarti nyanyi Kanza, Jaso Mande. Jaso Mande. Ah. Wow. Jaso Mande, yo, jan sampai maratok lah, nak. Oke. Boleh. Oh, boleh. Pokoknya apo sajo lagunyo. Yang ndak boleh lagu di sini cuma satu, nak. Kawin lagi suamiku istri, apa lagu? Ya, itu ndak boleh lagu. Iya. Ya kan? Kalau bapak mah, Pak. Oke. Oke, dunsanak kucing, apo namonyo ko? Dunsanak Malam Bagurau, ya. Kan, belum lagi. Jadi, jadi, kan lagu Kanza ko Jaso Mandeh. Kan banyak lagu pilihan itu tu, lagu apo namonyo, Bang Udin? Baik. Yang versi sianyo tu nak biasonyo yang dipakai? Ratu Sikumbang. Ratu Sikumbang. Ratu Sikumbang. Ratu Sikumbang, Om. Oh, yang dikirim ka link tadi melalui pemancar, ya? Iya, oh, oke. Ratu Sikumbang. Kan banyak lagu pilihan. Kenapa? Jaso Mandeh ka 9 bulan itu ya? Iya. 10 hari. Man. Oh, bahasa Inggris lagu. Oh, Jaso Mandeh itu di bahasa Inggris kan? Indak. Lagunyo bahasa Inggris, gitu. Sangkonyo lagu Jaso Mandeh, Nine month, mother. Oke, silakan Kanza. Silakan maju ke depan dulu ya. Kita lagi tepuk tangan yang meriah tu dulu untuk anak kita Kanza dengan lagunya Maju ke depan, maju ke depan. Jaso Mandeh. Ya, nah, di sana di rumah, mari kita saksikan Dedek Kanza dengan lagunyo Jaso Mandeh tetap di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Penampilan Kanza Jaso Mandeh. Takalok tukang orgen ni. Oke, kita masih menunggu. 9 bulan. Agakkan perak indak tabilang, kok hati mandeh jan dilukoi. Bumi manyumpah, aras baguncang, alah hiduik takkan salasai, bacando kayu digiriak kumbang. Jaso mandeh indak ka tabaleh, bialah babungka perak jo ameh. Jaso mandeh indak ka tabaleh, bialah babungka perak jo ameh. Tepuk tangan untuk Kanza. Luar biasa sekali penampilannya, Kanza. Luar biasa. Ya, silakan ya kembali, Kanza. Aduh. Ampiang baurai aia mato, Tek, tadi dek mandanga, yo baitu ah. Ndak talok manampuang aia mato lai dah. Bah, kalau dikatakan itu bana rasonyo agak-agak tabaok suasana, Tek, dek mandanga Kanza balagu. Berarti lagu itu yang sering di Perlombakan. Diperlombakan. Nah, untuk Kanza yang masih berusia 13 tahun. 13 tahun ya. Iya. Nah, ini Om kasih tahu resepnya ya. Agar nanti bisa menjadi juara gitu ya. Amin. Nah, satu, kalau awak membawakan sebuah lagu, yang harus awak lakukan pertama tu dulu, awak harus tahu dulu lagunya. Ya kan? Ya. Sudah tu, awak tahu lagunyo, sudah tu awak merasakan kenyamanan dengan lagu tu. Tu poinnyo. Tahu jo lagu, tu nyaman jo lagu tadi tu. Kalau lah dapek duo tadi tu, baru penjiwaan tu akan dibangun. Rasakan lagu tadi tu. Model lagu tadi tu apo judulnyo? Jaso Mandeh. Kalau buliah tahu, Om gitu ya. Kiro-kiro caritonyo seperti apa lagu tadi tu? Apa yang diceritakan di lagu tadi tu? Tentang kasih sayang mandeh pas ngandung. Nah, perjuangan seorang ibu dalam Mengandung anak. Mengandung, melahirkan, membesarkan gitu ya. Nah, itu perjuangannya. Nah, lah dapek jiwanyo, lah dapek rasonyo, lah tahu jo lagu tadi, penjiwaan tadi tu. Rasakan. Katiko awak penjiwaan tu lirik ke lirik, itu hayati. 9 bulan, 10 hari. Itu masih biasa itu, karena tu awak menceritakan suasana biasa. Manangguang ragam sabalah mananti. Beda lagi tu dengan tadi. Kalau tadi hanya menceritakan hari dunia gitu. 9 bulan, 10 hari. Baru masuk ke rasanya. Manangguang ragam sabalah mananti, manyabuang nyawo baru dapek raso sedih tadi. Basarah diri. Menguasai lagu dulu. Menguasai. Katiko di ref itu, katanya simpel. Ah, simpel. Ah, katanya di ref. Refnya apa katanya? Kan itu katanya, nak? Oh, yang Jaso Mandeh. Iya. Iya. Ah, katanya? Jaso mandeh indak ka tabaleh, bialah babungka perak jo ameh. Nah, itu katanya ya. Katanya biasa saja. Tapi kalau dapek rasonyo di awak, artinyo raso tu terhasilkan dari lirik yang dimaksud, maksud dari lirik itu. Jaso mandeh indak ka tabaleh. Ya kan? Rasakan juga. Nah, itulah kuncinyo seorang penyanyi itu, inyo membawakan lagu tu lamak didanga. Kalau lagu tu lah lamak didanga, akan dapek rasonyo dek para pendengar, di sinanlah aura seorang entertainment tu akan tercipta. Dan timbulnyo. Oke ya. Paham sampai di sana? Paham. Paham ya? Paham, Pak. Biaya kuliahnyo 1.500.000 tigo kali pertemuan. Paham, Pak. Paham, Pak. Ya kan? Paham, Pak. Oke ya? Iya, iya, iya. Nah. Oke, Jaso Mandeh. Kalau nanti Gani apa lagunyo? Maulidu Ahmad, kalau enggak Sebuah Rasa Agnes Mo. Udah dikonfirmasi tadi sama apa? Sebuah Rasa, Sebuah Rasa Agnes Mo. Agnes Mo. Itu nadanya versi Agnes Mo? Itu pop ya. Iya. Versi Agnes Mo nadanya. Iya. Pernah dilakukan? Sampai, pernah. Pernah dilakukan. Pernah sampai. Oh, gitu. Oke. Kadang sampai, kadang enggak. Kadang sampai. Terus gimana? Yang pasti-pasti ya? Iya, pasti sampai ya. Pasti. Iya. Nya tingginya di mana? Mengapakah harus kurasa seperti itukah Itu yang tingginya. Egomu? Oh, berarti pas di Kalau yang Maulidu Ahmadnya seperti apa lagunya? Maulidu Ahmad Tohal Hadi faidum min nur. Ah, diri lah biasa aja, ontin manangai yang ikul. Athnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Oke, bentuknya rasanya lebih dapat di Maulidu Ahmad gitu ya. Ah, dapat yang ikut, berarti dapat kan? Lagunya Maulidu Ahmad boleh ya? Iya. Boleh ya? Boleh ya. Oke, kita coba sekarang. Udah dikirim lagunya belum? Belum. Oh, oke. Ya, ya kan, Om di belakang tu kan dengar tu. Mauli, ma namo judul lagu tadi? Maulidu Ahmad. Maulidu Ahmad ya, Om ya. Nah. Udah dikirim belum? Belum. Belum. Nah, oke, silakan dikirim ke pihak pemancarnya nanti. Iya. Awak mau tota sebentar dulu gitu. Iya, nah, manjo dulu. Maulidu Ahmad. Dari dua lagu tadi, ada lagu apa dari Agnes Monica tadi judul lagunya? Sebuah Rasa. Sebuah Rasa, itu ada lagu Maulidu Ahmad. Nah, kalau Om mandanga lebih dapek rasonyo di Maulidu Ahmad, ya kan? Tu urang baralek sabalah mah, nak, jan tagaduah lo gitu kan. Urang sabalah baorgen lo mah, ya kan? Jan takajuik lo gitu. Nah, jadi presenter tu harus model itu, ya kan? Ya kan? Nah, harus siap. Kadang sadang parang kayak awak siarannyo mah. Iya. Ya kan? Sadang gampo bagai siarannyo gitu. Iya, iya. Nah, ndak buliah presenter tu kalau nanti ado cito-cito jadi di dunia broadcasting ya, di dunia pertelevisian, harus tahan banting, nak. Pernah caliak reporter maliput parang? Pernah. Ado di Israel itu kan, di Palestina itu. Iya. Ado bawa nontonnya kita. Harus siapnyo. Harus beraninyo mati. Ya kan? Ado caliak siaran badai gadang di tangah lauik. Nah, itu harus siap. Nah, harus kuat seperti itu. Oke ya. Nah, nanti, nah, itu kiat-kiatnya untuk adik-adik, anak-anak gitu ya, anak-anak, adik-adik lah gitu ya, adik-adik ke depan. Karena di era milenial ko, di era milenial, satu persaingan akan semakin canggih, semakin ketat, semakin apa gitu. Dah tu, tapi adik-adik semua nanti akan dibantu dengan teknologi-teknologi terbaru nan bisa adik-adik akses, nah, untuk mewujudkan mimpi, mewujudkan cito-cito, mewujudkan karir, dan segala sesuatunya di bidang apa saja. Mewujudkan impian yang ado, kan gitu. Oke, kita tes ya, Gani, ya. Kita coba ya, bukan kita tes ya. Lagunyo Maulidu, Maulidu Ahmad. Silakan ambil posisi. Iya, silakan ya, langsung ke depan ya, Maulid. Gani ko ganteng. Oke. Maju ke depan lagi ya, sayang. Oke. Oke, nah, dunsanak Malam Bagurau, kita saksikan penampilan anak kita Gani dengan judul lagunyo Maulidu Ahmad. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, faidum min nurir Rahman, athnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Maulidu Ahmad Tohal Hadi, faidum min nurir Rahman, athnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Bi Rabiil Awwali syarrafana, bi Rabiil Awwali syarrafana, bi jamalin minhu fattan. Kullu nabiyyin basyara bi Ahmada wa Amzada. sekali penampilan Gani. Bakti, tagak situ dulu, nak. Bakti, yo, tagak situ dulu, sayang. Tagak situ dulu, sayang. Tagak situ dulu, sayang. Ndak, Bakti duduak siko, kata. Yo, Bakti tetap Bakti, situ. Yes atau no? Bakti, yes atau no? Yes atau no? Lai lah. Yes, lai lah. Yes. Yes. Lai lah. Yes. Kanza? Yes. Yes. Mak Wontin? Oh, apo tu lah, ko pado kona kali tumbuak ado adik ko. Yes lah. Yes, oke. Tigo yes ya, tigo yes. Selamat, anda menuju ke tiket selanjutnya. Silakan duduk, Lek. Ya, silakan duduk, Gani. Ya, lek, ya. Oke, lagunyo Maulidu, Maulidu Ahmad. Maulidu Ahmad. Kalau mandanga Gani tadi mambawakan lagu Maulidu Ahmad itu ya, warna suaro Gani itu lembut-lembut gimana gitu ya. Iya. Iya kan? Babeda aura suaronyo, nah. Ekspresi wajah Gani itu melengkapi lo dengan matonyo yang sayu-sayu, mode antaro jago jo lalok gitu ya. Iya, iya. Iya kan? Istilahnyo, apo, menjiwai. Menjiwai wajahnyo yang tabawa tampan gitu kan. Suasana, jadi. Kalau, ini maaf ya Gani ya, Gani itu tidak seperti anak Sumatera Barat gitu ya. Iya, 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 iya. Tapi anak-anak ada kayak dari Timur Tengah seperti itu. Anak Indo bantuak ya. Memang ada keturunan Indo ndak? Ndak. Ndak. Memang asli ya. Minang kedua-duanya. Iya, iya. Wah, beda ya. Ada mama papa siko? Ndak. Oh, ndak. Nonton ada? Nonton lai. Oh, lai nonton. Halo, Mama, ya. Ah, siapa lah Mama nak? Iya, siapa Mama lah? Assalamualaikum, Ma, Pa. Mami, Daddy. Ya gitu ya. Gitu ya. Iya. Kira-kira sadang manga Mama jo Papa di rumah kini ko, Nak? Sedang nonton ya, dak? Sedang nonton TV. Sedang nonton, sedang mencari, iya. Itu, ini untuk mengolah balik ni kan. Mama nonton, iyo, gitu kan. Siapa Mama nak? Gitu, Mama. Sedang manga Mama nak? Ah, bingung ya kan. Ah, iya. Tadi lagi sedang nonton je kan. Oke, apa namanya kah? Warnanya dapek, rasonyo mulai taraso. Feel-nyo agak taraso, feel-nyo agak taraso. Kalau Gani nanti sempat tumbuh menjadi remaja gitu ya, Gani ko akan disukai kaum hawa bentuknya ya. Akan digila-gilai kaum hawa. Kira-kira, Gani itu, selain lagu Minang dan lagu nasyid, adakah hafal lagu-lagu dangdut? Enggak berminat dangdut. Oh, enggak berminat dangdut. Rancak tu nak? Enggak suka. Enggak suka ya? Rancak. Oh, luar biasa. Berarti ndak ada satu warna berarti ya? Ndak ada rencana ka mengikuti DA bagai? Ndak. Oh, ndak. Biarlah, tak ada rumah saya. Berarti Indonesia Idol bisa ya? Insya Allah. Amin, ya Allah. Tapi luar biasa jawaban Gani sabanta. Kalau sempat Gani tadi mangecek, lagu dangdut ado hafal, hafal gitu ya, langsung diajak duet sama Mak Wo tu goyang, goyang senggol apa. Ya, senggol di lagu. Nah. Kanza oke, dengan alah lagu Jaso Mande. Jaso Mande. Gani Maulidu Ahmad. Di antaro Kanza jo Bakti, ado orang tua hadir malam kah? Mana? Silakan hadir, Bu. Ibu, Bapak. Ma? Papa. Mana? Silakan, Pak. Silakan, Pak. Awak malu. Silakan, Pak. Iya, iya. Ada, Pak. Ada, iya. Malang, Pak. Alah, anak Pak, alah. Kau gara-gara, Pak. Hah? Silakan. Lai tahu? Hah? Silakan, Pak. Ah, itu mangkonyo. Maaf ya, Pak. Nah, Pak. Iya. Oke, nah, hadir. Silakan kasih mic-nya ke Papa, Nak. Iya, kasih mic-nya ke Papa, Nak. Ke Papa, Nak. Ya, oke ya. Nah, nama, Pak? Nama Ferdinand Ahmad. Ferdinand Ahmad. Ahmad. Ferdinand Ahmad. Nah, tadi kan lah tanyo ke Kanza samo ke Gani. Iya. Ado support dari orang tua, ya kan? Iya. Papa selalu support gitu kan. Iya. Berarti malam tu memang dibuktikan ya dengan Papa hadir. Mama hadir? Mama hadir. Mana mamanya? Tu mama di belakang. Oh, yang kameramen ya. Ah, luar biasa. Mama mau ikut hadir, silakan. Silakan. Kameramen mama nak. Eh, kamera. Silakan, mau ikut? Ndak usah. Enggak, enggak. Kameramen saja. Cukup kameramen saja. Ka papanya awak tanyo dulu nak ya. Kan lai masuak dalam TV nak? Lai. Lai, nyak tu nampak, ha. Iya. Iya. Takutnyo ontinnya masuknya. Nah, sejauh apakah support Papa untuk Kanza dan siapa nak? Bakti? Bakti. Iya. Ya, jadi kami selaku orang tua, kebetulan anak-anak kami ini punya keinginan untuk selalu tampil. Jadi memang mereka memang harus banyak belajar lagi. Iya. Karena mereka belum, sama sekali belum belajar ini. Sama sekali. Jadi kebetulan di sekolah mereka ada lomba-lomba nyanyi, ada pendampingan dari guru-gurunya ada. Jadi baru belajar gitu. Baru belajar. Istilahnya kalau tibo di batu cincin ko baru ka diasah, baru ka mano ah? Iya, Bu. Iya kan? Baru belajar. Nah, kalau boleh tahu ko, Pak, ya gitu ya. Maksudnya ko perwakilan dari anak-anak ya gitu ya. Iya. Paknya gitu ya. Dari umua bara anak-anak baduo ko tadanga marunguih-runguih di rumah gitu ya? Ah, itu kebetulan yang diawali sama si kakak itu Alkansa. Hah? Waktu kelas 3 SD. 3 SD itu lah tadanganyo marunguih-runguih itu ya. Sudah awal lagunya itu kalau nggak salah itu, ya, Goyang Nasi Padang, terus Goyang Dua Jari, dia tuh sering nyanyikan itu. Oh, sadang viral lagu tu ketika itu berarti ya. Tapi sebetulnya si Alkansa ini sebetulnya suaranya itu cocoknya itu di lagu nasyid gitu. Lagu nasyid. Lagu-lagu Nissa Sabyan. Oh, gitu. Oh, gitu. Berarti vokalnya tuh lebih ke nasyid. Lebih ke nasyid. Ini kebetulan di sekolah ada lomba lagu Minang, ya, jadi pilihannya memang Jaso Mande sama Batu Tagak. Jadi mereka fokus ke sana. Oke, Gani, tolong kasih mic-nya ke Kansa. Salah satu lagu Nissa Sabyan coba, Nak. Maulana ya Maulana. Yang sering dibawain nasyid apa? Yes. Maulana, tapi udah jarang nyanyi. Oh, udah jarang, berarti udah lupa. Oh, iya, berarti lupa, nasyidnya ya. Udah nggak hafal, berarti. Oke, nggak masalah, gitu kan. Iya, nggak apa-apa. Nah, berarti Bakti mengikuti Kisah Sang Rasul. Coba awal boleh, ref boleh. Satu lirik aja. Ndak perlu dipikirin Rasul dari lahia doh, nak. Ndak, ndak, kan ancam dek di Sabri. Oh, saya. Yang Sabri, ya, saja salah aja. Ah, gitu. Ah, dah. راحت الأديار تشدو بليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد. راحت الأديار تشدو بليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد بليالي المولد، بليالي المولد. Oke. Oh, berarti tilawah bisa berarti? Tilawah bisa ya? Hah? Tilawah ngaji bisa ya? Ngaji, ngaji? Ngaji bisa. Ngaji bisa, oke. Nah, Sabri jadi Iya. Nyo agak, awak tu suruah apa duduk situ tadi. Awak marasai dipicik nampak. Iya. Picik-picik, suruah apa duduk situ tadi, apa dipicik dah gitu kan. Ya. Sudah tu, antaro Kanza samo si Bakti ya, Pak, ya. Yang lebih dominan itu yang mano? Sebetulnya Bakti ini anaknya itu gampang untuk Akrab. Menghafal, untuk meniru, karena kemampuan Bakti dalam serapannya bagus sebetulnya. Tapi kalau untuk yang menjadi contoh di keluarga itu buat ini kakaknya sih, si Kansa yang dominan. Maksudnya kalau sang adiak tu pasti ikut-ikutan kakak. Ikut-ikutan, ya. Jadi, cuman Bakti ini ikut-ikutannya ya lumayan lah, Pak. Jadi, apa namanya tu, punya bakat untuk tampil gitu. Jadi punya keberanian dan punya semangat gitu. Jadi Oke. Tapi modal yang utama tu kan memang yo harus, Modal yang utama tu beko yang ka jadi modal kaduo gitu. Bukan, keberanian tu dulu, berani tampil. Kan kadang-kadang anak seusia takah iko ko, Bang Udin, susahnyo untuk tampil. Kalau anak tu diusia, apa dia salah? Seusia. Mengerti tak? Seusia. Oh, gitu. Ah, kalau baso Padangnyo usia tu apo? Usia mah. Kok usia? Oh, umua. Ai, saumua iko. Usia. Kalau di Lamben, usia. Kalau di Kancangan, usia. Nyo susah. Ah, tadi lah, ya. Nah. Oke. Jadi, seusia sagadang iko ko banyak kadang-kadang anak-anak tu malu untuk tampil. Malu untuk tampil. Malu untuk tampil. Nah, ado pernyataan yang menarik dari urang tuo Kanza jo Bakti gitu kan. Silakan kasih mic-nya ke Bakti. Mic yang, nah, Bakti, ya. Kata Papa Bakti. Iya, kata Papa, Bakti itu punyo frekuensi yang luar biasa untuk menangkap sebuah sesuatu itu, capek manangkok sinyal, capek manangkok sinyal, capek bisa menirukan, capek bisa menghafal, ya kan? Kito bagi ciek-ciek, capek manangkok dan capek menghafal, capek menirukan. Ini tigo tu nak, bisa dipahami ya nak ya? Menangkap, menirukan, dan menghafal. Oke ya? Menangkap, oke lah. Berarti lagu capek dapek gitu kan, baraja cubo dites dulu. Nah. Nyo ka manangkap kan manangkok kan? Iya. Manangkok. Ini boleh rendam lah, ya kan? Nah, cubo lah kayak. Nah, cubo lah kayak. Ah, manangkok, cubo lemparkan aia, capek nak nyo manangkok. Bisa aja, ya kan? Mangkonyo, tidak semua pepatah itu bisa diamalkan. Ada pepatah, jangan sekali-sekali mengarungi lautan. Itu ndak boleh. Karena lauik tu ndak untuk dikaruangan doh. Lauik tu untuk ditimbo. Bukankah memang iyo diarungi, mengarungi samudra? Itu ada katanya. Iya, mengarungi, manganyo dikaruangan. Berlayar kita berlayar, berlayar kita ke Samudra India. Kan Jangan sekali-sekali membalas budi, karena ulun tahu budi tu nan salah lai manganyo gitu. Allah, Allah. Tak ditunggu di waktu lai, Mak. Iya kan? Ai, iyo, nah, nak Bakti. Nah, Bakti. Capek manangkok, capek menirukan, di situ dulu, ya kan? Ah, iya, capek mencerna. Iya. Ah, capek menirukan ko, lai ndak cok, misalnyo nampak uni, bauni atau bakakak? Pakai mic nak? Bakakak. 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 Bakakak atau bauni? Bakakak. Bauni atau bakakak? Bakakak. Bakakak atau bauni? Bakakak. Bakakak ya, berarti, ah, itu memang luar biasa. Iyo, berarti nyo tetap teguh. Nah, capek menirukan, nampak uni malagu, itu biasonyo ditirukan tu, uni malagunyo tu. Iya. Iya. Itu tirunyo ke positif atau ke negatif? Ikut-ikutan lah, ikut-ikutan lah ya. Iya kan? Iya. Atau bacimek-cimekan uni malagu gitu? Ndak. Ado. Ada. Ah. Kan luar biasa. Kalau anak-anak ko, ya luar biasa jawabannya kan. Ah, memang harus kuat iman awak menghadapi anak-anak tu, mangko dibawa apaknyo satu tadi ka beli bisa jawab matota waras samo waras gitu ya. Berarti nyo saling support nyo baduo ko. Bantuak-bantuaknyo kalau pancaliak nonton ko nyo saling support. Ah, jadi mesti kakak nyanyi, ah, nyo ikutan lo nyanyi. Ah, kakak main bola, ikutan main bola. Kakak ikut-ikut. Mau kakak yang ikut-ikutan. Kalau main bola, yo, kakak ikut-ikutan. Ikut-ikutan. Pernah ndak ciek ruangan bentrok sinyal ko? Misalnyo lagu samo gitu. Iya. Eh, tu lagu kakak tu, eh, ndak, tu lagu adek tu. Pernah ndak? Acok. Acok, ya. Acok. Ah, hasilnyo apo? Ba bantuaknyo atau model sok-sok tu babintang-bintang gitu tu. Kan film kartun kan itu tu. Bapisah lai. Oh, bapisah lah. Bapisah lai. Oh. Oh, gitu ya. Oh, siap. Kalelek-kalelek. Oh, mangalelek-ngalelek, mah. Terus sia yang acok kanai berang? Awak. Yang mamberangan apa atau ama nak? Ama. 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 Alah, alah, itu ndak susah awak kayak itu. Ah, jadi, istilahnya, ah, beko, ndak pernah ndak? Misalnya kakak mapa lagu Jaso Mandeh. Kalau apo si Bakti kan ado lo, salain Jaso Mandeh kan ado? Ado. Ampun Mandeh. Jaso Ayah ado. Ampun Mandeh. Kan ado tu Ampun Mandeh. Kan nan berhubungan kasih sayang jo mandeh kan tu seringnya. Ah, ado ndak, misalnyo si kakak nyo ndak apa lagu tu doh. Si adek apa? Pernah ndak ikut-ikutan kakak ka adek? Pernah. Pernah. Oh, pernah pulo, ya. Nah, katiko kakak nyanyi Jaso Mandeh itu kan menceritakan seorang ibu. Kenapa Bakti ndak menceritakan sosok seorang ayah lo dengan lagu Jaso Ayah gitu? Emang ado? Ado. Tu om buek mak om namo lagu mak. Ado, ndak pernah danga lagu tu dah? Penyanyinya Detasa kalau ndak salah. Dangakanlah ayah, pintak denai ko, usahlah ka sawah juo, biakanlah kami. Ah, cari bisuak deh. Ah, cari bisuak apa bisuak tu ya. Oke. Nah, kasih apa lai? Sobri. Eh, siapa nama? Nama apa? Yang ko? Ka Gani. Namo anak urang tu ko Sabri lah namo ke. Eh, ko Gani. Iyo, malek. Ko Kanza. Etek lah tuo. Ah, ko Bakti. Ko Bakti ya. Ah, etek lah tuo. Jadi pangana ko ndak sakali timbua. Cubolah bisuak tuo. Ambo takuik ciek. Iko acara ko kalau salah 2 jam setengah ko. Salamo 2 jam setengah ambo duduak sabalah ko lupo lo nyo gitu. Tabok lo ambo pulang deh. Ah, itu dek awak palupo tadi tu. Ah, jadi, Urang badoncek sabalah. Oh, badoncek. Ah, ceknyo tadi tu. Oh, apo? Tibo marah pulai tagak. Mariani jo mantelau-mantelau sakali 150 ribu je. Ah, si Mariam mungko balakang tu 5 juta. Ah, itu. Mari tu badoncek, eh? Oh, iya. Iya. Mungko balakang. Ah, si Roy si mungko balakang tu jo Ndak sapanjang itu doh, dah cukuik duo buah sajolah tu. Kalau sapanjang itu kan nyo harusnyo sapanjang itu. Oke. Nah, tingga Bakti yang alun balagu. Nyanyi lai, nyanyi. Kiro-kiro lagu nan ka Bakti baokan malam ko, a tu? Tadi lagu Minang alah. Lagu nasyid alah. Nasyid alah. Berarti Bakti pilihnyo lagu Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Wow. Banyak lagu bahasa Inggris. Ado Twinkle Twinkle Little Star. Iyo, berarti ndak ado bahasa Inggris ado lagu yo, agak, yo capek tangkuk itu. Awak se mapa lagu bahasa Inggris ko nak, alah 10 tahun ndak yo apa-apa sampai kini dah. Kalau Kanza di sekolah, ranking bara selain dari ranking 10? Pakai mic nak? Pakai mic nak? Ah, lupo. Ah, iya. Kalau Awak ingek. Ah, berarti luar biasa. Om, jan tanyo lah, Om. Kalau Bakti, Bakti bukan kakak ya, Bakti. Ranking bara selain dari ranking 24? Banyak ranking, Mak. Ranking bara-bara sana? Jujur sih, Om, paling tinggi limo nyo, Om. Paling tinggi limo, luar biasa. Dari bara murid tu nak? Enam? Dari 35. Dari 35. 35, ranking limo berarti 30 ya. Tamasuak rancak jo nilai Memang luar biasa. Iyo, memang luar biasa. Dayo tangkok. Memang batua kecek si Papa tadi. Oh, capek tangkok, tarang utaknyo, kan baitu. Nah, itulah contoh. Cito-cito jadi a bisuak nak? Awak, yo, jadi, karena hobi kini, yo, jadi Jadi penyanyi, ya? Penyanyi, itu cita-cita. Kira-kira Mungkin, a namonyo, artis nan lah apo ko, a namonyo? Go internasional. Ndak, maksudnyo, wak, a namo tu, a namonyo? Idola apo? Idola cilik. Sia artis yang diidolakan, nak? Awak. Ndak, Om ndak artis dong, kalau Om diidolakan. Kalau artis Minang nan diidolakan siapa, sayang? Awak, Ratu Sikumbang. Ratu Sikumbang. Oh, Ratu Sikumbang. Lah pernah sobok jo Ratu Sikumbang? Alun. Alun lai. Ingin basobok jo Ratu Sikumbang? Usah lai. Ndak usah. Jo Ratu Sikumbang. Kalau artis nasional yang diidolakan? Artis nasional. Pakai mic, nak? Masih ado lah. Ndak ado. Ndak ado dah. Nyo Minang. Kalau Kanza? Pakai mic, nak? Ratu Sikumbang. Ndak, itulah. Samo nak jawaban. Nyo buliah ciek sia mantan, kan ciek rumah Ratu Sikumbang sa mantan ciek. Iya. Ratu Sikumbang tu sia lah, nak? Iya, jan banyak lah, Ratu Sikumbang sa lah. Sia lah, nak? Agnes Mo. Artis Minang ciek tu nyo, Ratu Sikumbang. Ya, ndak salah lah. Ya, samo. Berarti artis Minang ciek Ratu Sikumbang, ya? Ndak, Mak Uwo ko penyanyinyo ma, nak? Lagu Mak Uwo ko Marantau Cino. Ndak cawek ko diputa. Ya. Namo Mak Uwo ko di YouTube Vivi Sonata. Nah, namo tu dipatenkan di pabrik oto. Nah, iya. Kalua oto merek Hyundai Sonata namonyo. Iya. Nah, berarti Ratu Sikumbang. Gani? Artis Minang? Ratu Sikumbang samo Agnes Mo lo. Oh, samo. Oh, betul. Oh, berarti duo Ratu Sikumbang, duo Agnes Mo. Berarti tigo Ratu Sikumbang, duo Agnes Mo. Berarti si Bakti ndak ado idolanyo artis lagu internasional do gitu. Berarti ndak ado perlu sini. Lagu-lagu dangdut ado apa? Ndak minat. Ah, ndak minat. Ndak minat. Ah, lah duo kali nanti kalah. Iyo, baa kok situ yo. Nah, karena indak, iko bukan, kalau antum partamo baraja jadi penyanyi, itu mah partamo nan awak tahu Cinta Karet. Ah, lagu, eh? Cinta, cinta karet, cinta sampai lengket. Apo cita-cita nak jadi penyanyi, jadi artis, ya, Pak? Iya, memang itu, memang itu. Itu memang itu liriknya yang hafalnya? Iyo. Ah, sabananyo ado liriknyo yang paling rancak daripado itu. Ah, tu? Ah, cinta, cinta monyet, sana sini lengket. Itu cinta monyet, nyo cinta karet. Samo lagunyo mah. Indak, cinta monyet babeda. Cinta monyet nyo, cinta-cinta monyet, nek, udah ka mano juaknyo? Ah, kini supayo awak ndak bagaduh awak gitu, eh. Jan sampai. Ah, cubo bedaan ma nan karet, ma nan monyet. Nah. Ayo, baa sabananyo ko, ado kasam tak lapeh? Indak ado, abang kecek nonti monyet nanti. Indak, tu tadi, ma karet, ma monyet. Ado kasam tak lapeh? Sajo jaleh mah, ma nan karet, ma nan monyet. Pak Sabri, pindah siko lah Sabri, yo. Pak Sabri bala apa? Nah, itulah hebatnya nanti. Nah, kalau dari segi baraja, Pak, apokoh anak-anak ko sagampang manyanyi disuruh baraja, atau maksudnyo disuruh manyanyi capek, atau disuruh baraja atau agak lambek gitu? Kalau untuk baraja, anak-anak ko memang biaso-biaso aja. Biaso-biaso saja. Biaso-biaso aja. Iko pengaruh HP yang HP gitu. Iya. Karena anak-anak ko sering menggunakan HP. Jadi memang butuh pengawasan, harus diawasi taruih. Istirahat, main HP dulu, ingek-ingek pelajaran. Berarti Bakti di SMA kan pernah tinggal tu? Kelas 1. Hah? Indak, maksudnya tinggal sekolah tu. Belum pernah tinggal, ya kan? Indak, Om tu penasaran dari tadi. Nak Sabri ko dari ma kata-kata ko? Sabri. Kok Sabri tu bahaso Ontin ko dari tadi? Gara-gara Ontin tadi. Awak lah tertular lah penyakit Ontin ni juga. Bakti, belum pernah tinggal, ya kan? Alun. Alun. Si Kanza? Alun. Si Gani? Alun lah, alhamdulillah lah. Berarti walaupun istilahnya tingkat akademiknya, istilahnya merata lah gitu ya, Pak, ya, merata. Istilahnya menengah ke atas namanya itu mah. Iya, ranking 5. Papa, Om tu bertanya ke Papa, Cik. Oh, pernah nggak Papa tu mambelokan anak-anak? Ko nyo kan hobi manyanyi baduduo ko nak ah. Iya. Pernah ndak Papa tu mambelok, "Ancak kamari le nak, ancak kamari le nak"? Ndak, pernah? Itu terserah mereka. Oh, terserah. Cuman untuk Kansa kan, karena lagu Minang ini baru bagi dia, memang saya memang ada juga mengingatkan dia untuk fokus di nasyid ada. Cuman terserah kepada mereka aja. Iya, iya, iya. Kansa ko, si Bakti ko bara urang baradiak kakak, Pak? Barampek, Pak. Barampek. Berarti Kansa yang gadang. Ah, Kansa yang gadang. Kansa yang gadang, baru si Bakti. Bakti. Berarti duo lai adiak di bawah. Mana baranam? Sabananyo baranam, jo mama jo papa? Indak. Indak. Punya kembaran dulu. Oh, Bakti, si Kansa ado kembaran. Kembaran. Cewek apa cowok? Cowok. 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 Oh, betul. Si Mirip tu, kembaran tu mirip. Mirip. Ndak, beda jauh. Kembarannya mirip Bakti. Beda jauh. Mirip Bakti. Ya, sudah tu Bakti kembar lah? Ndak. Ndak. Berarti kembarnya di mana, Pak? Kembarannya meninggal. Ndak, maksudnya kini kan nyo baranam gitu ya? Iya. Kini barampek. Iya. Barampek. Kalau kembar si Bakti, si Kanza ciek tu limo baru? Iya. Ada yang meninggal lagi satu. Oh, yang selain, iya, iya. Oh, berarti udah tiada. Barampek. Nah, tadi Bakti cito-citonyo jadi penyanyi. Kanza? Penyanyi. Penyanyi juga. Atau tentara. Tentara. Si Kanza kan aneh-aneh sih. Entah nan main bola. Ya, main bola cita-cita. Entah Ronaldo, iko jadi Ronaldo Wati. Jadi tentara. Tentaranya doh ampek nak. Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara, Angkatan Danau, ya mah? Angkatan Darat. Angkatan Danau. Aduh, danau tu dah ketek dari laut. Jan galak. Nama Kanza dah ni, oh. Angkatan Darat. Angkatan Darat. Nah. Angkatan Darat ada cewek? Ada cewek? Ndak ada lah. Dia Angkatan Darat, kata. Jadi kuat ya. Iya, kuat ya, Bu, ya? Kuat ya. Kuat benda ya. Oh, berarti kuat. Mantap juga. Kalau Gani, apa cita-cita? Pakai mic nak? Gani cita-citanya kalau ndak jadi pilot, kalau ndak jadi polisi. Ndak jadi polisi. Harus kareh suaro enak ya? Iya. Iya. Kaduo-duonyo tu harus kareh suaro. Pilot harus kareh suaronyo, polisi harus kareh pulo suaronyo. Nah. Nah. Kalau polisi, baa nangko harus kareh suaronyo. Nah, pernah mancaliak misal baris berbaris gitu ya. Kepada Inspektur Upacara, hormat senjata! Gerak! Nah, harus kareh suaronyo. Pilot pun harus model tu, nak, karano bunyi mesin pesawat tu kareh, nak, harus kareh-kareh, ngecek kono dah tadanga nyo tu. Jadi, cita-cita apa tadi, nak? Jadi pilot. Pilot kalau nak, polisi. Oh, polisi. Pilotnya pilot apa kau nak? Pilot kereta api atau pilot ah? Pesawat. Pilot pesawat. Pesawat nak baa dah. Kalau pilot tu ada seketika. Kalau bisa jadi penyanyi, alhamdulillah. Kalau bisa jadi penyanyi, alhamdulillah. Tapi yang penting dulu cita-citanya jadi, kalau ndak polisi, pilot. Jadi pilot, ya kan? Ndak, pilot yang pertama. Pilot yang pertama. Kalau ndak lolos, jadi polisi. Oh, gitu. Oh, sangko anduang tadi, kalau ndak lolos jadi polisi, jadi pilot. Oh, ndak. Pilot dulu. Oh, pilot dulu. Pilot dulu. Tinggi lah bara kini, nak? Tinggi bara kini? Terakhir dicek 152. Kalau terakhir diukur? Terakhir diukur ya 152. 152. Oh, iya. 152 berarti tinggal Oh, berbeda, 8, anduang 13 lah. 156. Ya. Jadi pilot Pak RT, bara terakhir diukur? 155. 155. Oh, beda sangin waktu. Beda sangin. Iya. Sangin ko 2000 mah. Sangin. Iya, sangin 2000. Namangin step, Pak. Oh. Nampak kayak digoyo mah. Kena lah dibaliknya 4000. Nah, Oke. Awak penasaran mandanga si Si Kanza, si, ya. Si Bakti. Si Bakti nyanyi. Oke, Bakti, silakan tampil. Ada dulu lagunya. Ada dulu lagunya, nak, kalau boleh dibacakan. Ah, lagunya. Jar of Heart. Apa? Jar of Heart. Jurassic Park. Wan agaman dinosaurus apa? Ah, apa tadi judul? Jar of Heart. Jar of Heart ko apo arti kalau bahaso awak itu, nak? Iya. Ndak lah tahu dah. Ndak tahu. Heart tu artinya, Hati. Hati. Oh, heart gitu ya, bukan heart ya. Kalau heart tu kareh. In my heart, in my heart. Heart berarti ya. Ya. Heart lah. Berarti tulisannyo HEART gitu ya. Oh, nah, kalau heart tu HARD gitu. Nah. Oke, nak ya. Berarti itu judul lagunya. Iya. Lah pernah dibawakan? Pernah. Pernah. Datanya lah dikirim ka MCR? Ka belakang? Oke, oke. Oke, kita hadirkan penampilan anak kita Bakti untuk lagunya dari mancanegara. Tetap di Malam Bagurau, Bagurau Kito Malam Ko. Di studio. No, I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting. Jadi, Memang model itu lagunya ya, Nak, ya? Lagunya memang model itu ya? Model itu ya. Beko disuruah penyanyi asli itu pulang tu. Nah, berarti nyanyi lah. Yang penting awak mancocok lagunya, memang itu lagunya ya? Iya, itu lagunya. Nan sabanta ko ya. Jan sampai takalok, Nak, Nak. Kalok, kalah awak. Alah bara kali Bakti mambawakan lagu ko? Pakai mic, Nak? Di rumah sekali. Ah, di rumah. Oh, di rumah sekali, ya. Berarti cukup luar biasa mah. Oke. Tiga. Tampil di sekolah ke ado mambawakan lagu ko? Alun. Lagu yang pernah di sekolah selain dari Sumande? Sumande. Batu Tagak. Batu Tagak. Alun pernah sih di sekolah. Alun sekolah, berarti? Pernah lagu nasyid. Oh, tampek tingga. Acara sekitar komplek, oh, acara-acara, apa ya? Acara 17-an. 17-an. Pernah ikut panjek pinang 17-an? Alun. Bisuak acok-acok main ka rumah Om ya? Iya. Buliah samo-samo manuang sa rumah Om tu. Mau manuang sa. Oke. Iya, Sabri. Siapa, ya, apa dia? Just of Sabri. Her, ya. Just of Her. Oke, tiga, dua, satu. Inilah persembahan dari Bakti dengan lagu Just of Her. Step towards you, 'cause all the risking is regret. I don't you know I know your ghost anymore. You lost the love I loved the most. I learned to live half alive. I know you want me one more time. And who do you think you are? Running and leaving scars, collecting your jar of heart, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you asking all around. Found and to be found. But I'll go too strong to ever fall in your arms. I learned to live half alive. Now you want me one more time. And who do you think you are? Running and leaving scars, collecting your jar of heart, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? Santiang. Sabana santiang. Langsung Abang Udi sabana santiang. Beko salah sabuik. Gani, yes or no? Yes. Yes. Kanza, yes or no? Yes. Yes. Penonton? Yes, berarti luar biasa ya. Aduh. Pilih Dek Bakti, mau aia mineral atau bungo meja? Karena boneka lah. Boneka lah, boneka lah. Oke, luar biasa anak-anak kito yang mulai menikmati, Ndak, baru, istilahnyo baru menginjakkan kaki di dunia seni. Nah, ya kan? Istilahnyo, kan bakat-bakat yang takah iko nan harus taruih di apo. Nah, sesuai tema awak tadi kan, ya. Muda Minang bertalenta di era modernisasi. Artinya, generasi-generasi mudo Minang yang mempunyai bakat, baik itu di dunia tarik suara kah, tari kah, akting kah, atau yang lain gitu ya. Nah, itu nyo harus di era modernisasi. Dari Bakti, awal tahu lagu, danga dari mama papa kah, atau dari ponsel? Atau dari televisi, atau dari radio? Awak sih dulu pernah, apa, nyoba alihan earphone. Jadi dalam tu ado kayak memory card itu kan, ado lagu ko. Jadi awak danga-danga. Suko lo lagu jadi. Suko lagu, gitu ya. Asik lo lagu ko. Berarti dari ponsel berarti ya? Dari ponsel, pakai handset berarti ya? Ya, pakai AirPod gitu ya, earphone gitu. Kanza samo pakai mic nak? Dari Kanza nonton Indosiar. Dari? Nonton Indosiar. Nonton Indosiar. Acara apa tu, Nak? Yang dia apa? Kayak drama-dramanya tu. Musik. Oh, musik. Musik di Indonesian Idol atau Idola Cilik? Ini di Indosiar ya? Indosiar. Iya, Indosiar. Apa kelas? Indosiar yang banyak drama tu. Oh, Indosiar. Oh, yang film-film apa tu? Iya, cuman itu Ndak, ndak itu dah yang lagu. Cuman itu nyanyi pas malam itu. Kebanyakan. Iya. Kayak film-film apa? Film-film. Film doh. Hah? Lagu dangdut. Oh, The Academy. Lida itu ya? Lida Dangdut Academy itu ya. Ah, itu awalnya. Kira-kira ada tahu lagu dangdut? Kadang-kadang paniang ada jurang kayak. Tadi lah tanyo, tanyo baliak urang nanti. Terus kuek. Kira-kira ada tahu lagu dangdut? Tahu, mungkin tahu ya, tapi ndak minat gitu ya. Apal ada? Ada tadi lagunya tadi Goyang Nasi Padang. Goyang nasi Padang pakai samba randang. Ndak ado lagu dangdut nan tahu. Kalau Goyang Nasi Padang. Oh, Goyang Nasi Padang. Itu ndak lagu dangdut tu, Nak? Lagu pop kan? Bukan, itu kategori lagu remix gitu. Kalau lagu dangdut tu kenapa dinamakan lagunyo lagu dangdut? Karena musiknyo ado dangdut. Dangdut. Iya. Dangdut. Nah, lagu Minang tu kenapa dikategorikan namonyo lagu Minang dulu gitu? Ya kan? Bahasanya juga bahasa Minang. Samo jo lagu dangdut tadi. Ada orang mengatakan lagunyo bahaso Minang, batua juo. Tapi musik itu ado bunyi nang itu. Bunyi talempong tu, tang, tang, ninang, tang, ninang, tang. Ah. Serius. Kalau Sabri, Jah? Gani. Gani. Oke, kalau awak caliak ka siko, berarti awak ingek film kartun yang oto tu berarti ya. Rogi, Lani, Gani, Tayo tu ya. Oh. Iya kan? Nah, tahu film tu kan? Tahu, tahu, nah, Gani. Awal nyanyi dari ma dulu, Nak? Awal dari handphone, ya. Dari handphone juo. Lagu yang pertamo didanga? Lagu Inggris, tapi ndak minat Inggris. Ndak minat. Berarti next lagunya gitu ya. Minatnya lebih dari nasidnyo Minang, ma yang lebih, ya? Nah, tentang orang tua. Tentang orang tua. Lagu yang paling difavoriti? Jaso Mande tu. Berarti lagu Minang ya? Jaso Mande. Lagu Minang. Kan ada lagi, Ampun Mande. Aia Mato Mande suka juga. Aia Mato Mande. Oh, berarti lagu yang lebih menceritakan perjuangan Mande, gitu ya. Menonjolkan Mande. Jaso Mande, Aia Mato Mande. Kalau Ampun Mande, ndak ada. Kalau Ampun Mande tu, artinya lambuik dah mak tu mah. Ampun Mande. Ampun Mande itu seperti apa? Ya, ampun Mande, ampun, Mak. Nah, berarti belajar, kan itu yang dikatakan tadi, awak bermain di era modernisasi ya, digitalisasi. Bisa belajar dari televisi, bisa belajar dari handphone, bisa belajar dari mana saja yang berhubungan dengan modernisasi. Dari YouTube. Dari YouTube gitu kan. Iya. Nah, ke depannya, ko ka mukonyo sebelum awak closing ya, ke depannya. Ke depannya akan dibawa ke manakah bakat-bakat ini? Bakat ke? Dari Gani. Maksudnyo sasudah ko kama lai gitu. Iya. Kan satu lomba lah. Apakah akan berlanjut lomba tu sampai jadi juara gitu ya? Atau nanti akan bikin sebuah channel untuk koleksi pribadi gitu? Ndak. Ndak. Masuk, mudah-mudahan bisa masuk Indonesia Idol. Masuk Indonesian Idol gitu ya. Oh, berarti lebih tinggi pertarungannya nanti ya gitu ya. Oke. Harus banyak berlatih. Kansa masuk KDI. Nah, masuk ke mana, Nak? KDI. Masuk KDI. KDI. Itu lagu dangdut lagu ya? KDI itu harus bisa. Lagu dangdut lagu ya? Iyo, berarti dangdut tantangannyo Mas Kriwil tu. Iya. Ya kan? Atung tak, iya, itu. Atung tak itu ya. Nah. Iya. Kalau berarti harus hafal lagu dangdut. Harus lagu dangdut tu. Iya. Nah, betul. Tapi kalau wajahnya lebih ke Melayu gitu ya si Kanza tu. Iya, nah, wajahnya lebih ke nasyid. Dengan nuansa lilik, lilik namo dia, Nak, ya. Jilbab tu lilik namo ya? Iya. Iya, lilik, Nak. Iya. Ya kan? Kalau Bakti, kan Sabri je lah. Baru ingat awak, kalau Sabri tu namo mangaleh singkong. Indak, dari ma kata-kata Sabri ko? Onti lah manyabuik Sabri tu. Iyo, ndak tahu onti dari ma dapeknyo itu. Kalau virus COVID-19 ko onti lah manularkan COVID ko mah. Awak lah Sabri-Sabri lagi je, kan? Nah, kalau Gani mau, Bakti. Bakti. Kalau Bakti? Awak lah di Minang-Minang se lah, Pak. Di Minang-Minang se lah. Minang-Minang. Oh, ndak ingin keluar-keluar. Ndak ingin merancah musik, industri musik nan lain. Atau kiro-kiro ado ndak ingin mambuek channel YouTube sendiri? Kalau channel, ya. Lai ado keinginan. Lai. Channelnya lah dipersiapkan kan, Nak? Bara frekuensinya? Apo namo radionyo, Nak? Alun. Ndak radio doh. Channel lah. Channel YouTube. Oh, channel YouTube. YouTube. Nah, itu isinya nanti, Kalau Gani bukan YouTube, tapi TikTok. Oh, TikTok. Ada TikToknya? Ada. TikTok sama YouTube. Berarti lah punyo TikTok, lah punyo YouTube. TikTok ado. Cuman katigo-tigonyo ado TikTok. TikTok, berarti main gitu. TikTok, berarti ya. Apo konten yang pernah FYP di TikTok? Komedi. Komedi. Apo carito komedinya? Komedi kan namo urang kan? Ndak. Maksudnya, lawakan. Ya. Ah, sangko komedi kan namo urang. Berarti ya bisa lah malawak tu. Bisa. Bisa saketek. Tapi ndak di tampek umum doh. Oh, sorang sajo gitu ya. Iya. Kalau sorang sajo malawak tu lain mah, sorang galak-galak tu. Nah. Diuji saketek ya. Ah, bai 2000, iya, ah, tu. Iya kan. Berarti malawak bisa. Berarti malawak bisa gitu ya. Berarti surang tu. Ndak, iya. Ado kawan kah? Kadang kawan ado yang maliek. Ah, gitu. Oh, yang maliek, istilahnyo awak mambuek konten TikTok tu kan, si video tu awak surang se. Iya. Ada videonya. Oh, nanti Om caliak ya, gitu ya. Iya, iya, nah, berarti orang yang bisa melawak tu lebih cerdas daripada orang yang bisa nyanyi. Serius. Kalau orang biasa nyanyi, itu menghafal. Tapi kalau orang melawak, inyo menciptakan. Oh, iya. Beda itu, nak. Harus menciptakan materi taruih. Nah. Gani baru umua 13. Iya. Tahu caciang? Tahu. Pernah nampak caciang? Pernah. Pernah. Baa caro manantu makan kapalo caciang jo ikua caciang je lah, ya? Samo sajo. Baa caro manantunyo makan kapalo, eh? Makan ikuanyo? Nan agak bagaris ketek. Ah. Ndak tahu. Minantu ni. Ah, baa caro manantunyo, nak? Ndak tahu kan. Ndak tahu. Soalnyo gampang, nak. Ambiak caciang tadi, pacik, gelitik, ma yang galak itu kapalonyo. Iya kan? Mangalo rasok caliaknyo mundur maju, mundur maju kan. Ya kan? Nah. Nah, kira-kira untuk adik-adik nan katigo ko mah, akan tetap fokus di iko sajo, ataukah ingin mengembangkan lebih dalam bakat-bakatnyo, atau ingin maasah suaronyo yang lebih, istilahnya menjiwai sagalo macam lagu-lagu ko? Ado rencana nanti ka privat gitu ya? Ada. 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 Kalau si Bakti Quick, ndak usah samo jo Kanza ya. Iyo, jan samo jo kakak, nah, beda-beda. Beda. Nah, misalnyo satu di satu pariuk nan samo susah jo. Iyo, ndak, maksudnyo bekonyo bagaduah gitu. Ya. Kakaknyo milih lagu ko, nyo milih lagu itu gitu. Bacakak, iyo, bacakak beko gitu. Berarti si Bakti tampek Om se les. Si Kanza tampek Mak Wo les. Iya. Iya kan? Jadi dibagi ciek surang ya. Berarti lagunyo babeda-beda tu, ya kan? Ah, beko, kalau lah saling dapek lagu tu, lah dapek feel-nyo, beko boleh berbagi. Anak Jonti yo mungkin lah cakak ko. Oh, indak. Oh. Tenang sajo lah, Mak Wo elok. Satu prinsip iduik. Iya. Nah, rajin pangkal pandai. Pandai. Malas belum tentu pangkal bodoh, nak. Iya. Serius? Rajin pangkal pandai. Malas belum tentu pangkal bodoh. Karena tetangga Om malas karajo itu. Suksesnyo kini. Oh. Oke lah. Terima kasih untuk anak-anak kita yang cukup energik pada malam hari kini ko, ya kan? Iya. Ada nggak harapan-harapannya untuk teman-teman? Saya sapo kawan-kawannya? Iya, silakan. Gani, ya, silakan Gani disapo dulu. Dari mama, papa, keluarga, kawan-kawan di sekolah, guru, segala macam, silakan. Kawan wak jahek je lah. Oh, kawan jahek. Ndak masalah tu kan? Kawan jahek. Berarti ndak disalaman dah? Ndak disalaman dah. Ah, oke. Dah sanak-sanak, nduk bako, mamak, ke mintuo, etek. Nenek, oma. Ah, atau wakilan kakak-kakak mungkin, Kanza. Ah, kakak salah. Ada nan ka disalami ndak? Oh. Ada nan ka disalaman? Atau harapannya ada ndak? Harapannyo ke sekolah, untuk teman-teman. Disalam sekolah ke teman-teman. Iyo, kok kanti ke, untuk harapan teman-teman, harapannyo, belajarlah, galilah diri awak sendiri, apo keinginan awak, misalnyo bakat awak manyanyi. Ah, agiah se mic ka mak uwo ko nak. Tadi lah nak. Iyalah, Gani, ada yang ka disalami? Alah tadi. Alah tadi. Ah, iya kan? Dalam hati. Iya. Dalam, ah? Dalam hati. Ade. Gani lah, Gani lah punya pacar. Alun deh. Ah, alah. Eh, jan, jan, awak SMP ko jan banyak bapacar-pacar dulu, nak. Istilahnyo, gapai cita-cita dulu, ya. Gali sumua ko dalam-dalam dulu. Ya, kalau lah dalam, alah dapek apo nan awak inginkan, baru awak mikirkan pacar, ya. Iya. Ah, tu. Tapi ado satu hal yang luar biasa dari anak-anak. Namonyo nak, talenta Minang, apo, muda Minang bertalenta di era modernisasi, apo? Milenial. Milenial gitu ya. Itu memang berpengaruh kepada dampak anak-anak kini. Lagu yang didanga, lagu yang dihafal anak-anak kini itu lebih cenderung kepada sesuatu yang bersifat terbaru gitu ya. Kalau di zaman Om dulu ya, Nak, ya, seumuran Gani, seumuran Kanza, seumuran Bakti, itu mungkin karena dulu fasilitas tidak semewah sekarang, ya kan? TV dulu di kantua lurah ado ciek, Nak, ya. Ya. Kok radio tu urang kayo lo punyo, handphone dak ado, ya kan? Lagu di zaman Om dulu, "Ku ambil bulu sebatang, ku potong sama," itu lagu. Nah. Bukan, "Ku ambil rokok sebatang." Itu nyo lambuik ado bak, ya kan? Dipanggil pulo sekolah. Nah, terima kasih. Mudah-mudahan adik-adik semua, anak-anak semua, makin ke depannya makin sukses. Maju, makin Pasan Om, ya, pasan Om jo Mak Wo gitu ya. Ah, rajin-rajinlah belajar. Pertamo, rajin baraja dulu. Nah, anjalai tumbuah di munggu, sugi-sugi pagaran padi. Nak pandai rajin baguru, nak tinggi naiakkan budi. Budi. Nah, oke, Nak, ya. Upiak rambahlah paku. Buliah nak tarang jalan ka rumah awak. Oi upiak, rajin-rajinlah mambaco buku, supayo ndak luas pangatahuan awak. Ya. Nyo bak carito tukang rabab, ya. Iya tu. Nah, rajin baraja, iya, iya, iya. Gali potensi, percaya diri, yakinkan kalau awak mampu dan bisa untuk mencapai cita-cita. Sukses selalu untuk anak-anak kita dan untuk para orang tua yang menyupport anak-anak kita ko di setiap hari, ya kan? Nah, itulah. Dan terima kasih juga untuk para hadirin kita nan hadir di studio. Nah lah, barami-rami malam. Tepuk tangan dulu, kan, rami. Luar biasa, ya kan? Oke lah, dunsanak-dunsanak awak, iyo, selamo beberapa jam awak di siko nak, Bang Udin, berbincang-bincang jo anak-anak muda milenial di era milenial ko emang luar biasa ya, Bang Udin. Kini mungkin tibo pulo awak di penghujung wakatu di malam kini ko. Kok ado nan tasingguang ka naiak, nan talendo nan ka turun, yo. Ya. Kok ado nan basah, kok ado nan kariang, mohon dimaklumi sajo. Karena bibia indak bagatah, lidah indak batulang, ya. Karena nan talompek itu nan kaluanyo. Karani mati duri bakubua, nyo galak sakali, ya kan? Kok tasingguang, usah dimasukkan dalam hati. Insya Allah, di lain waktu dan kesempatan kita bertemu lagi. Kembali. Sabalun kita bapisah, kami baduo hadirkan sebuah lagu baduet. Nah, karena kami lah lamo ndak baduet, ya kan? Lah lamo ndak baduet. Sajak beliau ko pulang dari Thailand, ambo lah jarang baduet jo beliau. Karena ambo tapisah lo di Yaman ketika tu. Tingga. Iya. Nah, kita lagi Yaman jauh mah. Yaman, iya. Yaman jauh. Di baliak Yunani sekitar. Iya. Nah, kita ambil lagu dari almarhum Nedi Gampo dan Santi Martin dengan judul Minantu One. Ya kan? Minantu One, ya kan? Alah, iya. Mak, tukang orgen. Kumpul siko nak. Oke, silakan sadonyo lah, ya. Bu, ibu-ibu, masuk. Ambo ka Pandai talambek datang, paniang kapalo dek mamikiakan. One mah kironyo, one bahenol mintuo ambo. Baa den lai ka pulang, nan puncak candu den lah tasingguang. Anak one balateh angan, bakcando urang nan indak rajani. Baanyo, Sutan. Aco danga, Bang. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, sadang den kini sadang tauncang. One ka tau juo, nan wak den supir oto, mancari setoran paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai manambang malapeh ayam. Lai babini nek raso tak babini, pado tasakiak bia den pai. Ruponyo itu pangkabalanyo, indaklah elok Sutan marabo. Mungkin Rosmini sadang mamidang, kandak di dalam lah macam-macam. Sini, nak. Sini, ayo. Sini. Oi, Sutan Mudo, nan gagah minantu ambo, kama Sutan mahilang, amak paniang amak bajatang, mangko Sutan tantu bilang, paniang kapalo dek mamikiakan. Bunda mah kironyo, bunda nan cantik, tetangga ambo. Baa den lai ka pulang dah, nan puncak candu den lah tasingguang. Tetangga bunda balateh angan dah, bakcando urang nan indak rajani. Manga juo lai. Aco danga awak. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, sadang den kini sadang tauncang. One ka tau juo, nan wak den supir oto, mangaja setoran sakik kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai manambang malapeh ayam. Lai babini, raso tak babini, pado tadongkak elok den pai. Hei! Ruponyo itu pangkabalanyo, eloklah Sutan usah marabo. Mungkin Rosmini sadang mangidam, kandak di dalam nan macam-macam. Oke, semua lambaikan tangan ke kamera still.